Velmi pěkně tě prosím, posluchni má preverza. Opět já chci vidět tancovat, splníš mi to? Na konci chodby vpravo. Mami. Ahojte. Musíš se vrátit. Už je čas. Nevěděla jsem se dočkat. A teraz se mi tam nechce. Som na teba hrozne pyšná. Nemáš byť na čo? Si veľmi statočná. A hlavne obdivujem, ako to zvládaš s otcom. A s Leom. Nechcem sa chváliť, ale vychovala som ťa dobre. Strašne mi chýbaš. Aj ty mne. Mimochodom, Oliver je fešák. Určitě je to moja izba. Veľa šťastia, dievčatko moje.